Það vakna. Það ber þau byrjum. Náður þessu það. Vakna. Hæ, hæ, ég er sem sagt Matthildur. Og ég er Óskar. Og við erum fulltrúar í nemendafélaginu Markaðsráð, sem er sem sagt nemendafélag viðskipta á hagfræðinema í HR. Og það er allskyns grín og glens. Við gerum mikið að skemmtilegum hlutum, til dæmis vísindaferðir. Já, vísindaferðir, hvað, skíðaferð, ársatíð. Hún er alltaf fárúlega gaman ársatíðinni síðast. Fekum erp til að veislustýra. Svo kom, hvað, Steindi og Auddi. Já, Friðrik Dór. Friðrik Dór. Já, hvað voru, það voru... 200 manns. 200 manns. Ógeðslega gaman. Já, veitingar. Gala þema. Já, það var geggjað. Svo náttúrulega skíðaferðin var, það er örugglega svona uppáhaldið mitt af ferðinni. Nei, af sem sagt náminu. Ég er að sammálaðið, sko. Svo eru vísindaferðir. Já, það er alltaf skemmtilegt. Já. Líka hvernig þær tengjast náminu, eða sem sagt ef við erum að fara í einhver svona fyrirtæki sem tengjast viðskiptalífinu. Já. Það er ótrúlega gaman að fá sem sagt tækifæri til þess að kynna sér þau í gegnum nemendalífið. Já. Og tengjast þeim og svoleiðis. Það er ótrúlega gaman. Við höfum hvað að vera að fara í Deloitte, Arion banka, Íslandsbanka. Íslandsbanka, Nova. Ölgerðina, já, Dóminos. Dóminos. Og svo náttúrulega námið sem er frábært líka. Já. Maður eins og uppáhalds áfangi minn, þannig hvernig skaraði fram úr, það var ekkert smá skemmtilegt. Það er svona, það gaf mér svo mikinn innblástur og þekkingu inn í atvinnulífið og kenndi mér svo mikið hvernig maður að koma fram og hitt og þetta, sem er miklu meira en bara að læra bókina. Ég veit. Þegar allt kemur til alls, það byrjar að tengja áfanganum miklu meira saman. Já. Þá þú svona finnur meira fyrir þessu hvað þú ert að gera og fær meira tilfinningu fyrir náminu sjálfu. Mér finnst þér að læra fárulega mikið á þessu. Bara heyr, þú veist, einmitt, ferðin að vísi sér einhverja grein og er bara, ég skil allt í greininni. Já, já, og í fréttunum, hún vissi ekkert hvað var að tala með einhverja vísitölu og eitthvað. Já, nú maður bara, ey. Ef þið viljið læra meira vísitölur og mæta í vísindaferðir, mæti í HR. Þetta var kannski óþvingað.